Caernarfon ar gic gornel. Yn anelu tua'r canol. Gossett. O, oh, yn taro'r traws. Cyfle gore Caernarfon o'r gêm hyd yn hyn. Gossett ar ergyd. Rhyw ugen llath allan. Roberts yn fan hyn yn gosod y wal yn sefydlog. Yn mynd amdani, o, oh, mam bach! Yng nghefn y rhwyd, Mikey Stone yn dal y golwr yn cysgu. Gôl gynta o'r tymor i Gei Conna. Edwards sy'n ar cyflymder i gyrraedd i gynta. Pwysau'n dod gan Hussein Masib. Ond mae Edwards yn dal i afel ar y bêl. Edwards i mewn i'r cwrt cosbi, sut mae'n glanio? O, i Gaernarfon yn ffafriol! Ond mae Sean Bradley wedi tynnu'r bêl heibio'r postyn. Opsiwn i fynd yn fyr i Gei Connah, ond tuag at y cefn! O, Roberts! Am arbediad gan y golwr. Y beniad yn y postyn pella gan gapten Cei Connah. Nash a Piggott, y ddau amddiffynnwr canol, yn gweld lot o'r bêl. Chi bas i lawr y cae, a mae'n e gyfle i Gaernarfon. Mae'n dod i Sizzlevic, Sizzlevic, gweiddi am lawio. Dathlu gan chwaraewyr Caernarfon, y dyfarnwr yn pwyntio tua'r smotyn, Bradley yn erbyn Renshaw o'r smotyn. Bradley yn anelu ac yn syth i gefn y rhwyd. Gôl gyntaf Gaernarfon o'r tymor. Bradley, wrth gwrs, pwy arall? Bradley a Sizzlevic yn paratoi i'w chwipio mewn i'r cwrt cosbi. Sizzlevic ar droed chwith. Gossett ar ergyd yn methu. Cyfle arall i Gaernarfon. A Gossett methu canfod y targed y tro hwn. Sizzlevic yn codi i ennill y bêl. Yn gofyn am gic rydd ond dyfarnw'n hapus. Pas hyfryd tuag at Bradley. Bradley i Clark. Clark yn ffugio. Clark! Caernarfon ar ôl bod ar ei hôl un yr hanner gyntaf wedi troi'r gêm ar ei phen. Zach Clark sydd heb weld llawer o'r bêl o gwbl yn y gêm hon. Ond pan mae'n gweld hi, mae'n gwybod lle mae cefn y rhwyd.